Mi tabata haña interesante con e tabata splica cu el a bay na space y su aventuranan y e potretnan con el a mustra cu e planeta a cambia den e añanan aki cu e matanan y e con bo a wak e luznan di e ciudadnan si. Sí, mi haña hopi bon pasobra por ta tin hendenan cu kier bira astronaut tambe y kinan na Aruba no tin dje hopi oportunidad pa haña sa over di cosnan asina. Ma con el a bay con fe desde cu e tabata chikito caba e kier a bira astronaut y el a echt bay p'e y a bay door di tur e cosnan ey pa e por a bira astronaut y despues tur e cosnan cu e tabata sa cu por a bay malo, pero toch el a bay door cune pasobra e kier a bir'e asina hopi y anto despues e por a haci tur e cosnan cu el a wak den su bukinan y cosnan asina. Wel, e lectura di Green Conference tabata un basta, con nos ta bisa den ingles, inspirational, paso bo ta wak cu eigenlijk cu e, dus e mundo poco poco hopi hende ta mal usando, dus ta bayendo no den un bon direccion. Anto esaki ta pa habri hendenan wowo cu si cu bo tin cu cuminsa ta consciente di kico bo ta haciendo cu tambe pa naturalesa pa bo hou bay. E Green Conference a papia hopi over di going green. E manera bin cu puntonan di, ja, manera señora bisa, un astronaut su bista con mundo ta mustra di afo. Ami ta haña cu den nos sector di hospitalidad y turismo nos mester tuma esaki tambe como un view di mundo mester sigui move y going green ta e banda cu nos mester bay riba dje. Nos mester aim pa go green paso manera na mustra nos cu e deforestation ta bayendo na varios parti di mundo con constantemente tin ongeveer 200.000 hende nobo ta drentando e mundo kinanan. A nos mester mustra nan cu contact cu nan pa mustra nan cu si nos sigui riba e rumbo cu nos tabata bay riba dje, e mundo aki no lo bay ta pa mucho tempo mas. Nos yiunan no lo bay tin mucho futuro, nan yiunan por ta nos no esaki pa spera mas pa nan. Cu e meneer a sigui su soño, anto aunke el a tuma hopi tempo y hopi aña y hopi trabou, el a logr'é. Wel, di mi banda, di mi mes persona, ami mes mi estudio cu mi bay haci tin di haber cu luchtvaart, ruimtetechnieken, anto mi mes a bisa ok, ta un astronaut a bin papia, anto mi a presencia un otro astronaut caba papia na Merca, mi di ami wak e meneer ki tin di ofrece, anto mi a bin wak e lezing y el tabata hopi interesante pa mi mes, pasobra mi a siña echt kico ta e bida di un astronaut p'e, anto ya, e ta full diferente cu loke ami ke haci. Locual nos a haña awe mainta den e lectura di André Kuipers tabata sumamente bon y hopi informativo y e muchanan tabata hopi entusiasma. Nan a tende cosnan cu nan ni tabata sa cu esey ta behoor na e, ja, astronaut zijn. Dus pa nan e tabata algo, ja, hopi informativo y hopi leuk tambe, nada di saaie lezing. Pero E lectura tabata hopi informativo y mi ta haya e muchanan a, apesar cu nan ta chikito, nan a comprende kico e ta den espacio, cu ta un trabou hopi dificil, dus bo mester sa e e balor pa bo of bo mester tin echt e gana pa bo bay bira un astronauta. Pero e trabou di bay den espacio ta hopi importante pasobra e ta influencia diferente cos di mundo, dus e ta influencia nos e ozonlaag, e ta influencia con nos ta biba na mundo, dus e ta hopi importante mes cu loke bo no tabata spera di djele. Fantastisch. Ik vond het heel, heel leuk om in de ruimte te zijn en heel mooi. En ik vond het heel, heel prettig om ook de foto's om te delen met de mensen hoe mooi dat is. En als ik nu hoor dat dit een project is om schilderij te maken van de foto's die ik gemaakt heb, ja, dat is fantastisch. En dat is precies wat ik natuurlijk graag wilde. Om de schoonheid van onze aarde en het mysterieuze van het leven in het heelal, om dat zo, ja, te verspreiden. Met zo'n prachtig doel er ook nog een keer bij. Dus ik vind het een heel mooi initiatief. Ja, ik hoop dat het heel veel mensen zich aangesproken voelen, aangetrokken voelen tot dit project. Het zijn prachtige foto's en er zijn ongetwijfeld hele goede mensen die dat prachtig op doek kunnen zetten. Dus ik roep iedereen hierbij op om hier aan mee te doen. Te kijken wat ze met dit soort mooie foto's kunnen maken om het nog mooier